Shwmae, fy enw I yw Ian a dwi'n dod o Ngheredigion yn Frasil yn wreiddiol. Dwi'n athro Portiwgaleg ar-lein ac mae un stori arbennig wedi newid fy mywyd. Stori'r Gymraeg. Cwpl o flynyddoedd yn ôl a ges I gyfle I wirfoddoli yn Ngheredigion ac mewn 18 wythnosau a syrthiais I mewn cariad. Nid jyst o gyda'r tirweddau na'r môr, ond gyda rhywbeth dyfnach. Felly ddechreuais I ddysgu Cymraeg a ddechreuais I gyda gwersi ar-lein a ddysgu Cymraeg.Cymru, ond cyn bo hir, rwy'n i'n newid fy'n holl gyfrifiadur i'r Gymraeg. Yn gwylio S4C, gwirionedd y radio bob dydd ac yn siarad gyda phobl leol. Dwi'n rhannu fy'n haith ar sianel newydd o'r enw teithio gyda Ian, lle dwi'n teithio'r byd ac yn defnyddio'r Gymraeg yn phob man. O Frasil I Gymru, o Machu Picchu i'r Asia, a dwi'n dangos bod modd ddefnyddio'r Gymraeg fel ffordd o greu cysylltiadau, nid dim ond fel iaith, ond fel ffordd o fyw. Mae'r Cymraeg wedi agor ddrysiau at bobl, at huniaeth ac bwrpas newydd, a dwi'n edrych ymlaen at weld ble mae'n mynd nesaf.